Welcome again my student to our story The Norwood Builder. مرحبا فيكم أعزائي الطلبة مع القصة تبعتنا The Norwood Builder Part number 1 اللي كان التايتل تبعه The Most Unhappy Man. Scene number 2 حنتناول المشهد الثاني. المرة اللي فاتت تناولنا بيج نمبر 40. اليوم حنشتغل على 41 and 42. يا ريت تفتح كتابك وتتبع معاي 41 and 42 and let's start. Now we said that we have many characters. Do you remember the characters which we talked about? بتتذكر الشخصيات اللي احنا تناولناها وحكينا عنها في المشهد الأول؟ تعالوا نتذكرهم مع بعض. We have Sherlock Holmes. Also we have Dr. Watson and Mr. McFarlane, the most unhappy man. Sherlock Holmes, McFarlane, Dr. Watson اللي كان المشهد الأول بدور عليهم. Now also we shouldn't forget to talk about Mr. McFarlane's mother وMcFarlane's mother اللي اتحكى عنها Mr. McFarlane وكان خايف عليها كتير من الفضيحة. She lives in Blackheath in eastern edge of London وهي تعيش في منطقة Blackheath اللي موجودة في الحافة الشرقية من لندن. طبعا هي مش لحالها أكيد with her son McFarlane هي وابنها McFarlane. يا ريت تركزي في الأماكن لأنها مهمة كتير في القصة تبعتنا. طيب اليوم إن شاء الله حنتعرف على another woman called the housekeeper ربة المنزل. المشهد مش هيحكي عنها كتير لكن هنتعرف عليها أكتر in the second part في البارت القادم إن شاء الله. The housekeeper means ربة المنزل أو مدبرة المنزل وكانت تعيش lives with Mr. Oldacre Mr. Jonas Oldacre. إذن في شخصية جديدة هتطلع معانا. إذن قلنا في عنا housekeeper ربة منزل and we have Mr. Jonas Oldacre وهذه شخصية مهمة كتير في قصتنا. تكلمنا لو تتذكري قبل بشوي Mr. Watson, Holmes, McFarlane mothers and the housekeeper and now Mr. Jonas Oldacre. Look at his picture. This is Mr. Jonas Oldacre. He is 50 years old عمره 50 عاماً. He lives in Norwood on the southern edge of London and has a housekeeper. هو يعيش في منطقة نوروود في المنطقة أو الحافة الجنوبية southern edge of London and has a housekeeper ولديه ربة منزل تعيش معه في البيت اللي شفناها قبل بشوي وتحدثنا عنها. Also he owns a building firm وهو يملك شركة للبناء لأنه إحنا قلنا بنا إذن هو يملك شركة للبناء. And also he rarely meets anyone ونادرا ما يقابل أي شخص يعني شخصيته غريبة شوي. And stop working وتوقف عن العمل. إذن كمان مرة مستر جوناس أولدكار 50 years old عمره 50 rarely meets anyone نادرا ما يقابل أي شخص live in Norwood يعيش في منطقة نوروود on the southern edge of London في الحافة الجنوبية من لندن and has a housekeeper ولديه ربة منزل. انتبهي كتير على الأماكن لأنها هتفيدنا في المشهد تبعنا. owns a building firm وهي يملك شركة للبناء and stop working وتوقف عن العمل. The last character Mr. Lestrade زي ما انت شايفة في الصورة إذن هو بوليسمان رجل شرطة. He is inspector يعني محقق. Inspector fat ugly policeman وهو ناصح وقبيح المنظر. stupid وهو غبي. هذا ما قال عنه مستر شارلوك هولمز. هذا اللي حيحكي عنه مستر شارلوك هولمز. This is Mr. Lestrade. هذه شخصيتنا الأخيرة في المشهد تبعنا. Let's start now. We have main ideas. أكيد في عنا أفكار رح نتناولها. McFarlane is charged with murder. McFarlane يتم اتهامه بالقتل. All the evidences are against him وكل الأدلة ضده. Inspector Lestrade came to arrest him وجاء الشرطي لستريد أو المحقق لستريد ليلقي القبض عليه. أوكي
لسه مش هنبدأ. في عنا مجموعة من الفوكاب اللي لازم نعرفها to understand the part. عشان نفهم البارت تبعنا لازم نعرف الكلمات الموجودة فيه. هتلاقي الكلمات في صندوق موجود عندك في جانب اللي هو البارت تبعنا في كل صفحة في from 40 to 42. District means منطقة area. One of the areas in which a town is divided for official purposes. هي منطقة من مدينة تم فصلها divided وتقسيمها for official purposes لأغراض رسمية. إذن district منطقة. Searching بمعنى بحث، أي أنه يبحث من الفعل search. Try to find something by looking carefully. يحاول إيجاد شيء بالبحث عنه والنظر عنه. Suspect أي مشتبه به. Somebody who the police believe may have committed a crime. إذن هو شخص تعتقد الشرطة أنه committed a crime. committed أي ارتكب crime جريمة. إذن suspect معناها مشتبه. Affirm أي company، وقلنا إنه Oldacre has a building firm. لديه شركة بناء. Except for بمعنى ما عدا. Things or facts which are not included هي الأشياء التي لم نتضمنها، إذن استثنيناها بمعنى ما عدا. Housekeeper أي ربة المنزل. Someone whose job is to clean else's house. هو شخصية أو الشخص الذي يقوم بتنظيف بيوت الآخرين. A strong metal box هو صندوق معدني قوي with a special lock بقفل خاص to store valuable things لتخزين الأشياء الثمينة. إذن هي الخزنة. إذن سيف معناها خزنة، والخزنة لها أشكال مختلفة. Timber store أي مخزن الخشب. A store is a place where we keep things. store هو المكان الذي نبقي الأشياء فيه. مخزن. Timber is wood used for building هي الأخشاب المستخدمة للبناء بمعنى timber. إذن أصبحت timber store مخزن الخشب. Mark هي علامة أو خربشة، لأنه إيدك كانت قذرة فمعناها damage or dirty area. المنطقة أي بقعة متسخة، يعني منطقة مدمرة أو متسخة. Flesh أي قطعة لحم. The soft part of people's or animals body طبعا قطعة لحم إنسان أو حيوان. أوكي. Let's now start our story. الآن راح نبدأ مع بعض قصتنا. Now let's go back. لعنا نرجع للخلف ونتذكر who was in the house in Baker Street in Sherlock Holmes house. في بيت شارلوك هولمز في بيكر ستريت مين كان موجود؟ مستر ماكفارلين، مستر شارلوك هولمز and دكتور واتسون. مستر ماكفارلين hold the newspaper راح رفع الجريدة لفوق to point to the headline عشان يشير إلهم للهيدلاين so that Mr. Watson and Sherlock Holmes can read the headline. شو يعني headline؟ يعني العنوان الرئيسي. الآن مستر شارلوك هولمز وواتسون بيقرأوا العنوان، تعالوا نقرأوا معهم. Mysterious غامضة. Mysterious crime جريمة غامضة. Committed ارتكبت in Norwood في منطقة نوروود. A well-known builder بنا معروف ومشهور is missing تم فقده. The police think that he has been murdered والشرطة تعتقد بأنه تم قتله. And they are searching for a suspect وإنهم يبحثون عن مشتبه به. شو يعني suspect؟ يعني مشتبه به. إذن شارلوك هولمز وواتسون they read the newspaper and the headline. قرأوا العنوان في جريمة قتل غامضة وهم يبحثون عن مشتبه. شو قالهم ماكفارلين الآن؟ ماكفارلين said and I am the suspect. وأنا يا شارلوك هولمز المشتبه به. أنا اللي بتدور عليه الشرطة لأني أنا المشتبه بجريمة القتل. Mr. Sherlock Holmes looked at him and said your case sounds interesting. إن قصتك تبدو ممتعة. واتسون read the newspaper. لو سمحت يا واتسون اقرأ لنا الجريدة. طبعا واتسون حيقرأ الجريدة ويقرأ التقرير الصحفي الموجود فيها اللي فيه كتير تفاصيل. أنا لخصت التفاصيل هذه in the crime scene في مسرح الجريمة أو مشهد الجريمة.
تعال نشوف مع بعض مسرح الجريمة عشان نعرف شو كان التقرير بيقول. Now this is Oldekar's house. هذا بيته لأولدكر. Look at the house. This is Oldekar's house. There is a door here and the door leads to the garden and the garden leads to another thing اللي هو timber store. لا مخزن الخشب. Okay? Now who visited Oldekar the day before the crime? مين اللي زار منزل Oldekar اليوم اللي قبل الجريمة in the evening في فترة المساء؟ مستر ماكفارلين اللي زار مستر أولدكر. إذا مستر ماكفارلين visited مستر أولدكر. He was the last visitor. هو كان آخر زائر لمستر أولدكر before the murder. قبل القتل وقبل الجريمة. Now, and he left the house very late. وترك بيته بيت أولدكر متأخر جدا. What did the police find in the house and in the Oldekar's house? I mean, what did they find? They found the timber store was burning. كان يحترق. There was a fire in the timber store. في حريق في مخزن الخشب. Also the safe الخزنة which is in Oldekar's house in his bedroom. السيف الخزنة الموجودة في بيت Oldekar was opened. كانت مفتوحة. So maybe someone stole something. يمكن في شخص سرق شيء معين. We don't know. Also they found a walking stick. ووجدوا عكازة. walking stick أي عكازة. And it was full of blood. وهي مليئة بالدماء. عليها بقع دماء. طيب what's important about this walking stick؟ يعني ما هو المهم بهذه العكازة؟ It is for McFarlane. العكازة هي لماكفارلين. إذن هذا تعتبر evidence. تعتبر دليل against whom؟ against McFarlane. طيب okay. And also they found lots of blood. lots of marks of blood. Look at them. The marks of blood from the door which was opened and the way which lead to the garden. Look, lots of blood to the timber store. So there was lots of marks of blood from the door to the timber store. هناك بقع من الدماء من الباب للحديقة لمخزن الخشب. أي كأنه هناك شخص جر شيء سحب شيء ثقيل وأخذوا لوين للتمبر ستور to burn it عشان يحرقوا. maybe هذا ما تعتقده الشرطة. إذن the police think that there is somebody pulled something to the timber store to burn it. أن البوليس يعتقد بأن هناك شخص جر أو سحب شيء ثقيل إلى المخزن الخشب وحرقه. Okay. Also they found a burnt flesh. burnt flesh أي قطعة لحم محروقة. Is it for a human or for an animal؟ هل هي لإنسان أم حيوان؟ They don't know. So all the evidence against McFarlane. المسكين McFarlane he was the last visitor. هو آخر زائر لبيت Oldekar. And they found his walking stick. It was full of blood. والعكازة تبعته موجودة في بيت Oldekar وكانت مليئة بالدماء. They found lots of blood and they found also a burnt flesh وقطعة لحم محروقة. Okay. Now we said that all the evidence against McFarlane. عشان هيك McFarlane لوين راح؟ to Sherlock Holmes to investigate his case. Okay, now look here. This is the crime. أنا هنا لخصت لك الجريمة في خلال يعني نقاط معينة. criminal مين الكريمينال؟ يعني المجرم. حسب ما قال الشرطة هو ماكفارلين وهو لوير وبيشتغل in the central London. إذا ماكفارلين هو الكريمينال المجرم وهو لوير موجود مكتبه his office in central London في نص لندن بيشتغل.
الفيكتيم الضحية أو المجني عليه هو أولدكر، هو مستر جوناس أولدكر 50 years old in Norwood. He has a building firm in the southern edge of London. وهو يملك شركة للبناء موجودة في الحافة الجنوبية من لندن. الإيفيدنس اللي لقتها الشرطة they found McFarlane's was the last visitor. McFarlane كان الزائر الأخير. His walking stick in Oldacre house. والعكازة تبعته موجودة في بيت Oldacre. They found also fire in the timber store, blood on the walking stick and burnt flesh. ودماء على العكازة وأيضا قطع لحم محروقة لسه معرفوش لمين هي. إذن these are the main points in the crime. Now here we have places, just places الأماكن، بس أنا هنا كتبت لك الأماكن الموجودة في البارت تبعنا. Oldacre live in Norwood in the southern edge of London. إذا بتتذكري إحنا قلنا إنه Oldacre يعيش في منطقة نوروود في الحافة الجنوبية من لندن، بينما McFarlane بعيش live in Blackheath in the eastern edge of London. بينما ماكفارلين بعيش في بلاك هيث، منطقة بلاك هيث موجودة في Eastern Edge of London أي الحافة الشرقية من لندن. His office in Central London ومكتبه موجود في نص لندن. في مسافة ما بين بيت أولدكر وما بين بيت ماكفارلين and his office. تعالوا نشوف ليش أنا حكيت الكلام هذا. Now Mr. Sherlock Holmes طبعا بعد ما قرأ التفاصيل هذه كلها شو قال؟ I'm surprised that you haven't been arrested already. إنني متفاجئ أنهم لم يقوموا بإلقاء القبض عليك لحد الآن. What did he say? He said to him, McFarlane, I haven't been to my office. أنا لم أذهب إلى مكتبي this morning. And I haven't been to my house in Blackheath in the eastern edge of London. وأنا لم أذهب إلى بيتي في بلاكهيث في الحافة الشرقية من لندن. لأنه أكيد very far away from Norwood، لأنه بعيد عن نورwood. نورwood وين موجودة؟ في southern edge في الحافة الجنوبية، وبيته في eastern edge في الحافة الشرقية، ومكتبه موجود in the central في نصف لندن. إذن في مسافة ما بين المكتب والبيت وما بين بيت أولدكر. McFarlane, I left Oldacre's house very late. لقد تركت بيت أولدكر متأخرا جدا. So I stayed at a hotel in Norwood and came to consult you. لذلك أنا تركت Oldacre's house very late. قال له أنا تركت بيت أولدكر متأخر. So I stayed at a hotel. لذلك قعدت في أوتيل in Norwood and came to consult you. في أوتيل في نورwood وجئت لأستشيرك لأنه بيته بعيد كتير فمش هيقدر يروح. Okay. Now Mr. McFarlane, please Mr. Sherlock Holmes, help me Mr. Holmes. I need to protect my mother from scandal. لو سمحت يا شارلوك هولمز ساعدني، أنا عايزة أحمي أمي من الفضيحة. This is Mr. McFarlane. Who came now? Mr. Lestrade. Inspector Lestrade came. And what did he say? Mr. John Hector McFarlane, I arrest you for the murder of Jonas Oldacre. يا ماكفارلين إنني ألقي القبض عليك بجريمة قتل مستر Oldacre. This is the end of our part for today. هذه هو نهاية البارت تبعنا. إن شاء الله تكونوا حبيتوا القصة. رح نكمل إن شاء الله البارت الثاني، بس قبل هيك في عنا شوية أسئلة. تعالوا let's answer the questions. Number 1. Who is the victim? مين هو الضحية اللي تكلمنا عنها اليوم؟ Yes, Mr. Oldacre. What evidence did the police find? وما هي الأدلة التي وجدتها الشرطة؟ Yes. They found McFarlane walking stick, blood and burnt flesh. هم لقوا العكازة تبعت ماكفارلين، blood دماء، burnt flesh واللحمة اللي هي المحروقة، قطع اللحم المحروقة. Where did
the crime happened. وأين حدثت الجريمة؟ in Norwood in Oldeker's house. Number 3. Why did McFarlane come to Holmes? ولماذا جاء ماكفارلين لهولمز؟ ليش أجا ماكفارلين لهولمز؟ Yes, to investigate his case حتى يحقق في القضية. شوف السؤال الثاني complete. The police suspected McFarlane as he was. لماذا شكت أو اشتبهت الشرطة في ماكفارلين؟ as because he was the last visitor. هو كان الزائر الأخير لمين؟ لمستر أولدكر. Inspector شو اسمه؟ came to arrest McFarlane. Inspector Lestrade. The police didn't arrest McFarlane before he came to Holmes. البوليس لم يلقي القبض على ماكفارلين قبل أن يأتي إلى شارلوك هولمز. As أي because he didn't go to his office or his house. هو لم يلقي القبض عليه لأنه لما راحوا على الأوفيس ما لقوه، ولما راحوا على بيته ما لقوه. إذن هو لم يذهب إلى بيته أو إلى مكتبه، بل جلس في هوتيل. إذن he didn't go to his office or his house. Thank you for listening and إن شاء الله بشوفكم في البارت القادم.